Kaim gorédde. Gom hotá hoiddé. Ibá. Allar kosom en gorédde. One ere. Hotá hoi félas na, hotá hoi. Sar golo cúk gáte loibo ar uá. Hotokkún saá asó. Hotá hoi féla. Ei video no. Ciyas mariyóre ekkore golo cúk bagi félabi ya. Ciyas de re. Elle ki amar? Golo cúk. Dekó na? Kaim gorédde. One ere. Noi, noi, noi. Dekó na bái. Dekó na. Nize aró mobailot aijjó hotá sóle Allah billah sór zara. Hotá, hotá na. Ki hotá bái? Gorom faní aijjé. Ki befare tuáñr bodor ba? Onora beraite hoñtte aibo, onora beraite aibo, sóduk sóduk asé na, onora to. Añára aró hoilla hoór, só saguá dóri táikko. Ekkene ekkene maiyafuain hoór, só dekó na. Gor asé to. Kaim gorédde bóle. Mor to hotá hotí gorí abar dhoóñr gorí de. Ibáre kengóra foribó hoó báiyain. Aibá. Beraite zaiba goi, toi. Saiba, saiba. Ar ki gora foribó? Hotá tara hoiba, aiba, zaiba, hé, noile na tui nizor nize félai diyé to, só. Ekon to asé, añárar bari. Toi, ar ki gorbo? Ar duwa no lage né, furibálla. Ibá bóle fem goró diya. Ana lana hono hono jinis. Ya bóle, añí misá hotá hoiddé dekó na. Asá, añí bóle fem gorí, ya bóle ki ki de. Kengóra foribó ya hoó sai. Ar maitto saitto boi, añí gorí fem goittám hoi do. Añí eddur moto horos gorí dóri mari félaibo. Hoi do.